song, a simple song to celebrate the nice things, a bright day, so colorful. The moment that I wake up, I hear the birds are singing. They came to tell me that today is the day of my life. There is happiness all around my body. From this world, I am the queen. Nothing that I undertake ever can go wrong because I'm happy. I feel so strong. This is a song, just a simple song. Sing with me, I'm happy. Come and sing along. Esaki ta un canción, djis un canción, pa celebra un dia bunita, yen di colo fe ora cu m'a lanta, un pajarito a canta, el a bin bisa mi, c'awe t'es un dia di mi bida, tin alegria rond di mi curpa, di mundo mi ta rey. Nada cu mi haci no por bay robes, no tin problema na mi cabes. Esaki ta un cancion, djis un cancion, y mi ta contento denter mi curason. Esaki ta un cancion, djis un cancion, pa sobrega un dia bunita yen di color. The moment that I wake up, I hear the birds are singing. They came to tell me that today is the day of my life. Tin alegria rond di mi curpa, di mundo mi ta rey. Nothing that I undertake ever can go wrong because I'm happy. I feel so strong. Esaki This ta is un a cancion, song, djis just a un simple cancion, song. y Sing mi with ta me, I'm contento happy. Sing denter mi curason. along. Esaki This ta un is a cancion, song, djis just a un simple cancion, song. y Sing mi with ta me, contento, la contento, la contento, la contento, contento, la contento denter mi curason. Francine Pintor ku ta pinta, pinta mi pais. Pa mi por konosé i siña apresi'é. Pintor ku tur bo forsa, pint'é tur na koló. Pa mundu por mir'é i sa di su balor. Pintor ku man di seda, pintor ku bista avansá. Pintor ku ta pinta, pinta mi pais pa mi por konosé i siña apresi'é. Pintor ku tur bo forsa Pint'e tur na kolor Pa mundu por mir'é I sa di su balor. Pintor ku man di seda, pintor ku bista avansá, abri ku pintura, konsenshi pa dianan kla. Pintor ku man di seda, pintor ku bistanan kla, abri ku bo pintura kaminda pa dianan kla. Bon siman, nos ta contento cu nos tin bida cu salud. Danki pa tur e atencion. Mi a bisa fe tempan riba mi Facebook y tambe via entrevista cu su Facebook. Mi ta sali un par di dia pa mi subi caya, pasobra tin bia bo tin di subi caya pa bo busca e tipo di informacion cu no ta sensacion pero cu ta sumamente importante den nos desaroyo. Foral awor ki nan ku awe nos ta bai tin un gobièrnu nobo, gobièrnu gabinete Pisas i tambe ku ta permití nos sana, sana den e forma di komprondé nos dolónan, trata nos dolónan, bai yega den e trankilidat personal pero tambe nashonal pa definí nos identidat individual pero tambe nos identidat komo nashon, di manera ku orguyo nos por, awor ku turismo ta habri, nos por kombersá ku otro i enfoká ariba nos kultura pasobra nos ta hasié mihó ku kualkier otro hende. Manera e video ku nos a kabi mira, definitivamente nos ta tin un isla bunita, anto ami a gosa un mundu di topa ku un kantidat di amigunan ku pa base di ami no a topa nan pero mi a mira nan den e diálogo nashonal ku a tuma lugá na WTC e de lastu dos dianan. Laga mi para, kuminsá na para riba un par di kos ku ta di importansha pa boso durante di e diálogo akinan. Un di e puntonan ku a ser trese dilanti ta ku bo ta midi e fortalesa i kresementu di bo nashon a medida ku bo ta respetá e derechonan humano, derechonan di mi, e derechonan di bo. I asina e grupo ku no a bin pa defendé e puntonan di LBGD, e gruponan e gruponan ku a enfoká ku e prehuisio ku nos ta trata hende ku ta pensa diferente ku nos, ku no ta respetá nos, ku ta promove intimidá i dominá nos den kualkier situashon, den posishon, abo ta si, abo ta no, abo ta vota pa esaki, abo ta vota pa esaya, ami tin rason, abo no tin rason, koho si, koho no. E partido aki, e partido aya. Anto finalmente nos ta keda den un divishon. Anto nos ta sigui, apesar ku nan ta hasi koi chamon ku nos, nos ta papia di diskriminashon di yu di Kòrsou, pero e asiátiko ke ta bai nos yama e chino, e portugues tambe ta yu Kòrsou, nos yama e portugues, i e haitiano. tambe ta yu di Kòrsou ku a bin biba ku nan traha duru, ta mira ku nan ta traha duru i tambe ta desendientenan di sklabitut di Haiti. Ke si nos tin un herensha komun, inkluso esnan ku tin herensha komun di a ser ranká for di nan base ku ta e indígenanan ta biba riba e tera aki. Permití mi laga bosnan wak un par di video ku mi a graba pa bo haña un bista no e resultado pero di e diálogo ku a tuma lugar. Nos ta kuminsá ku esaki. Bon bini na nos dialogo Impacto di Sclavitud, Kiko Awor? Mi kier na nomber di e comision expresa un gratitud na boso cu a acepta e invitacion pa bini awe como representante di nos sociedad civil. Anto pa como parti introduccion m'a pensa pa hunto cu boso evoca, yama den nos memoria algun momento importante di nos historia. Anto lo mi ta selectivo, pasobra si no ta intermente boso lo tin mi sinta aki. Pero lo mi pone enfasis riba algun suceso cu mi ta considera importante, algun persona su nomber tambe lo mi menciona y claro algun organisacion cu antes y tambe algun ainda ta aporta of a aporta na e proceso di concientisacion pero tambe nos emancipacion, emancipacion di pueblo di Corsou. Mi opa semper semper tur bia ku nos bai na ref tur tur bia mi opa ta menshona e mesun kos e ta bisa nos e kadena ta mal kibrá e kadena ta mal kibrá anto Na dado momento mi a cuminsa puntra mi mes, Oh, bon, oba dicon e cadena ta mal kibrá? E ta bisa, E manera cu e cadena ey ta kibrá, ora e ora e catibo ey sali core bay, sea ta keda pegá den mondi, of ken cu ta por bole cuende na e cadena ey bek. Pues e cadena no ta kibrá na e man caminda, ya, bo ta mará. E ta kibrá simplemente na e kadena, ke men a kibra e kadena den dos, pero tòg nos no ta liber. Nos a keda kana rònt ku un pida kadena na nos pia òf na nos man òf na nos garganta. Anto e ta hopi hopi difísil, e ta hopi hopi duru. Anto ya, p'e motibu ei ami personalmente a gewoon kuminsá puntra mi mes, Kon otro lo bo ta si bo no a nase den e situashon aki? Nos a bisa Yu Kòrsou. Awor pa motibu rivalidat den prensa bo ta haña un medio ta insistí ku e palabra kurasoleño. Bo por bisa kurasoleño, pero tende, tin un kos den idioma ku yama modismo. Esei ta e manera di bisa un kos. Anto nos antepasadonan nan a inventá un bunita nòmber, nan a yama nos, ya, e esnan ku ta nase akinan òf ku esnan bin biba akinan, Yu di Kòrsou. Mericano ta papia di natives of Curaçao cada rato cu nan enfoca nos hobennan cu dunga deporte einan. Ki ta e problema pa nos pa bisa e cos ei? Curaçoleño ta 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 na analogia di brasileño cu panameño cu asina, surinameño cu asina. Esey ta estranheronan a bin cu e cos ei, ya. Nos ta papia di yu di Corsou. Yu di Corsou ta yama su mes yu di Corsou, pero e no ta niun yu di Corsou den gran sentido pasobra nan no ta stima nan patria. Hopi yu Kòrsou no ta stima Kòrsou. Anto Aaron Kamugisha a bisa ku e manera pa bo chèk kon un sosiedat a avansá, des esklavisionista di ántes ku tabata un sosiedat di sklabitut kolonialista, a avansá riba tereno di aseptashon di derecho humano i liberashon ta kon e ta anda ku su poblashon sekso diverso. Pero den edukashon na Hulanda tambe ku einan tambe lo mester duna mester duna mas atenshon den e kurikulo den esaki. Ku bo kana den Amsterdam i bo mira tur kos di gouden eeuw e e mucha na skol na Hulanda tampoko no ta hañ'é wardor ku e e atitut Ku un mucha chikitu hulandes ta bisa mi, Ja, maar we zijn toch de baas van Curaçao? Huh? University of Curaçao tambe tin e LOVO y ta traha riba curriculo. Mi ta kere cu ta hopi importante cu nos ta wak e curriculo for di otro perspectiva y un perspectiva mas amplio for di e angulo di sclavitud tambe y no cu e no ta presente den e curriculo pero e por ta miho basa riba research y ya mi ta kere cu cu señora Litz a bisa cu e conexion cu e enseñansa na Hulanda esey tambe ta importante cu den e Reino mes nos sa mas di e trasfondo historico cu nos ta papia di dje awor aki. Sí, esaki ta un pida, pero bo no laga nos wak henter e conclusionnan, ta gusta nos dos pida mas, pero ta importante pa bai den dialogo awor, awor naturalmente Tin hende ku a base di e echo ku ta Hulanda a pone sèn i Hulanda na 2019 a nombra Frits Goedgedrag pa start e proseso riba tur e islanan ta bisa no, nan no ta partisipá. Ku ta nan derecho. E reto ta òf e problema ta si bo keda sin partisipá ki impakto e tin pasobra ta Hulanda su proyekto ta. Union Europeo ta poniendo presion fuerte foral e partidonan cu ta mas humanista cu a mira un cantidad di abuso ta papiando di ki ora ta yega na pidi despensa pa haña pordon y pa haci reparacion. Anto bo mes bo sa mes sa kuma laga bo sa mira un par di video kaba ku e hulandes ta bisa ya nos sa kiko e bai robes ya nos sabi ku nos hasi malu pero tòg nos no ke nos mester pidi despensa laga para di bin ku un suma di kompensashon. Anto ami ta ta testigo pa mira un dialogo kaminda esunnan ku si a aseptá e reto aki pa deal ku un situashon doloroso, no, a permití nan ekspresá nan mes i ami ta kere ku e tabata ta i e ta un esfuerso históriko úniko. fortalesedor pa dialogá aki ku otro pa identifiká mekanismo di opstakulisashon ku a ser kreá pa mantené nos den un posishon di lamento i krea strategianan nobo pa libra nos di e teror di kolonialismo i hòrtamentu di nos derechinan humano. E tema ta sklabitut ku a keda ampliá, kolonialismo, kiko ta e impakto di esaki, anto a base di esei kiko awor. Ora e e e kombersashon ku gruponan debí na covid na na kuminsá na Montaña, Soto i Marchena tambe ta hasi krítika pasobra bisa ya e públiko ta skohé pero bo por hasi abrí tampoko ta nifiká E organisadornan tambe ta den catch 21. Tuma e enkargo si òf nò, laga e chènse bai pèrdí pa drenta den un diálogo ku nos no tin sèn pa nos mes hasié. Mi ta sinti ku e flow ta bastante forfera. Boso ta pega mi video, pero ta pega mi mi transmishon tambe. Tene pasenshi k'esei. Ke desir di ku importante ta pa nos a start atrobe un kombersashon serio riba e tópiko akinan di manera ku e dokumento ku ta bai pa Hulanda di Aruba, Boneiru, Saba, Sint Maarten, Sint Eustatius di Kòrsou tambe ta den. Anto kaminda e organisadornan ku a hasi esaki si a bisa Hulanda den nos dokumento bo no ta mishi kuné. Bo no por saka nada for di dje. Si bo ke sita sierto kosnan, bo no tin mas di hasié for e kontesto, pero bo tin di plak e dokumento i den e totalidat di material ku ta bai pa bo, pasobra lo ta bai tin un lista di akshon ku Hulanda lo mester tene kuenta kuné, un lista di akshon ku gobièrnu di Kòrsou mester tene kuenta kuné. Un lista di akshon ku Parlamento mester tene kuenta kuné i tur e ministernan den nan ministerio mester tene kuenta kuné, anto finalmente un envolvimentu manera representantenan di sindikatonan a bisa den forma demokratiko ku e informashon ei i hib'é pa sigui ku e diálogo i e kòmbersashon riba un tema ku finalmente Hulanda a yuda hasi tabú. Esun di sklabitut ku nos mes tin miedu di papia riba dje. Anto ta di importante pasobra den e derechonan humano nan mi djes mustra bosnan esaki lo ta mustra nan. Mi ta tei tambe na yegada di Celebrity Millennium ku den un test voyage, un biahe di prueba, mester a proba si e por kontené denter di e biahe ei e problema di Covid 19. Nan a opta di bende ticket solamente ku hendenan ku a bakuná, aunke na na Florida, na Florida bo no por eksigí e hende ei un pasport di bakunashon pa bo subi na bordo. Ora bo ta bende sí, bo ta bo ta kombersá ku hende bo ta bakuná sí, orait oke. Anto ora bo ta laga e hende ni subi riba bo barku. Tòg nos mira ta tin pa bakuná ku no ta bakuná. Tur esnan ku ta bakuná ta tin dos hende ku a bolbe haña coronavirus. Tur e kuadro aki ta kuminsá bira mas i mas kla, aunke na Kòrsou nos no ke rekonosé e hopi hendenan ta bira manera fanátiko, nos por tin fanátiko religioso, fanátiko nashonalista i fanátiko awor di salubridat ku ta pensa e úniko solushon ta bakunashon. Pode ser pa e negoshi, pode ser pasobra a paga nan, pode ser pasobra nan ta kere no den Dios sino den hende. Lubidando ku tempu ta revelá tur kos. Nos a mira esaki tòg? E manera aki ya pas'é. Ela aki, Christian Eriksen, e hungadó danes, a collapse den e wega ku ta tin kontra Inter Milan. E médiko na kabes na kabes huntu ku e kardiólogo di e tim italiano aki a konfirmá na e stashon di radio ku Eriksson a kaba di risibí e bakuna di Pfizer dia 31, anto ku muy probablemente esei a para su kurason. E manera ki boso a konosé, ami ta bisa bo ta ken ta. E ta e basket e hungador di basket profeshonal Paul Zipser. Loke tur hende a kalkulá ta ku el a haña. Klonchinan di sanger den su selebre despues di bakunashon. 27 aña hòmber ku nan tin. Anto kon e tabata di el aña e e angua eksperimental genétiko ku tratamentu mRNA di Johnson and Johnson, anto e por a skapa su bida, nan por a skapa su bida pasobra nan a oper'é urgentemente. Anto komo ku tur e gobièrnunan bai eens ku nan no ta tene farma responsabel hurídikamente pa palke segun nan pa e dañonan di e kantidat di hendenan ku ta bira malu, sufri leshonnan òf muri, hecho ta ku hurídikamente lo bo por tene nan responsabel sí. Pero bo tin un problema mas, podise bo no ta sa. Abo ta sa ku na Kòrsou e abogadonan a sera un kartel, mi sa ken ta na kabes. No sabi kon sali un abogado front pa entamá e trial kaminda aunke e sabi ku hende ta liber pa bakuná òf pa tuma e tratamentu genétiko eksperimental ei, si òf no, a start un strategia pa duna informashon. Nos komprendé ku tin dos kompanianan i nos lo informá bo di dje na Kòrsou ku próksimamente lo por spera bishita di Jerry Semper pa duna informashon, Duitshuis Bertha pa duna informashon di SOA, parti laboral. Mi no a tende ku lo tin sindikato, mi ta duda ku lo tin sindikato, i e abogado en kuestion. Anto mesora GMN ta bini ku su tim di hendenan kla pa despues di e seshon ei bo disidí. Bo ta keda riba bo punto di bista òf bo ta bakuná? Si no bo ta pèrdè bo trabou, ke si dos kos ta òf bua òf mesora nan ta terminá bo relashon di trabou ku nan. Esei ta na kaminda na Kòrsou i nos lo tene bo na altura di esei. Tin un punto mas ku ta na kaminda na Kòrsou. Bo sa sa kiko ta formamentu di kartèl? Formamentu di kartèl ta ora gruponan, sea ta di negoshi òf ta di kualkier área ta sera kabes huntu pa perhudiká otronan i benefisiá nan mes. Anto di esaki m'a buska e laga mi wak unda m'a pone m'a buska e e huramentashon e huramentashon ku un abogado ta hasi no akel akinan mi ta bai pone pa bosnan mi ta pone na banda akinan e huramentashon ku un abogado ta hasi esaki. Si, e ta bisa, Ik zweer, beloof, getrouwheid aan de koning, gehoorzaamheid aan de grondwet, eerbied voor de rechterlijke autoriteiten en dat ik geen zaak zal aanraden of verdedigen die ik in gemoede niet geloof rechtvaardig te zijn. Ta nifica e derecho pa representa cualkier hende. Ta su derecho sagrado. Sea ke ta kriminal, sea ke el a mata hende, e abogadonan na Kòrsou no tin problema pa representá nan. Pero nan a tuma un posishon sí. Nan a sera un kartel kaminda nan ta bisa, i ta bon nos ta biba na Kòrsou, kaminda nan ta bisa si abo no tuma e tratamentu genétiko eksperimental mRNA, nos lo perkurá pa ningun di nos representá bo den korte. Danki Dios ku na Kòrsou bo mes por representá bo mes, basta ku e kaso no kana bai mas haltu. Ku otro palabra, e abogado ta bai eens pa perhudiká bo den haña asistensia hurídiko loke ta su loke ta su responsabilidat duna konsehá intermediá negoshá i prosedé kasonan hurídiko di su kliente ku den e kaso aki nan a tuma un punto di bista ku nan no lo representá. No pasobra nan mata, no, pasobra nan a de ehersé nan derecho konstitushonal di integridat di nan kurpa kaminda ta nan ta disidí kualkier tratamentu ku nan ta hasi. Anto pa gana sèn, pa. Pa yuda ku bo ta pèrdè, ke si bo ta keda ku bo derechi, pero ku lo bo pèrdè pasobra nan ta bin bati bo den korte pa e doño di trabou kita bo trabou. Otro inhustisia ku ta na kaminda, pero ku nos no sinta man krusá. E pregunta ku nos ta hasi, Ta doñonan di trabou so no tin konsenshi? Ta Knoop so no tin konsenshi? Ta Gabinete Rutte ka kai pasobra el a desgrasiá 140 mil hulandes basá riba su etnisidat, usando sistemanan hudisial di huesnan i di di belasting pa desgrasiá nan pa un periodo di mas ku dies aña, tene nan den pobresa, anto ku hopi doló ta sali finalmente e resultado hurídiko di hendenan manera Pieter Omtzigt ku awor a disidí ku ta hala kita for di CDA debí ku tin un kos mas ku nos a kòmbersá riba dje pasobra bo por desgrasiá bida di muchanan ke si bo ta tin yu di seis aña òf shete òf ocho aña te na su diesocho aña biba komo si fuera su mayornan ta hendenan di mas desgrasiado marká tur manera no por hesé firma fia podisé mester hasi kosnan ku lei no ta permití paso no ta tin kuminda no ta tin sufisiente no por paga nada pèrdè kas pèrdè outo pèrdè tur kos wèl nos abogadonan tambe ta bai join nan dor di dar e stapnan nesesario pa bo pèrdè bo trabou pèrdè bo kas pèrdè bo outo Perde bo medio di eksistensia, desgrasiá abo ku bo famia, sigur si bo ta so esun ku ta gana e pan di dia. Pasobra nan no tin kunes ni ku bo, loke nan tin kunes ta e doño di trabou ku ta paga nan manera bomba di antes tabata ser pagá dor di shon pa bati esnan ku no sigui di su òrdu di humiashon i abusu. Esei ta nos sirkunstansia. Ami spera e otro video ta kore mas mihó. Kese esei ta e punto. Un bek nos tin Greg. Greg lo drenta riba un par di tema sumamente interesante. Mi ta bisa kon aki no pasobra nos kada un bo tin di komprondé kende ku ta trahando awoki no. E tin un hansha sin misericordia. Mi ta keda ku mi trabou òf mi no ta keda ku e trabou? Lo mi tuma e bakuna si òf no? Anto nos ta mira ku hende ta muri, hendenan ku ta bira malu, hendenan ku ta haña nan problema. I un ta cuestion cu e ke hacié, nan ke obligá di hacié. Awor, sex ta e cos di mas dushi cu tin, pero bo sa con nan ta yam'é ora bo bati un hende, forsa un hende, changa un hende, viol'é, pasobra no ta sex, ta humiacion i violacion cu ta merecé un castigo. Ora bo violá e trahadó, finalmente creyendo. Den e creencia cu e metodo aki ta mihor cu otro, mi pregunta ta, kico bo ta bay haci awor cu ta resultando na Merca cu ta bay cuminsa caso hudicial pa persigui Fauci, Fauci, pa wak kico ta ta su rol, pa bin cu leynan pa persigui doñonan di Twitter, doñonan di Instagram, doñonan di YouTube, doñonan di Facebook, ka bek awor aki lihe lihe, anto stop di pompa cu hende cu ta publica kico cu ta Segun nan derecho di ekspreshon, pasobra ken nan ta pa husga kiko ta bon, kiko no ta bon? Asta nos Kreador a laga pa hendenan skohe, asta pa hasi malu. I o o, hende a hasi malu. Ke desir di e pensamentunan fasista ei ta kuminsá biba ora bo ta violá bo derecho humano. No solamente ora bo no ta respetá e echo ku un hende ta di un otro orientashon seksual, signifiká ku abo mester praktik'é. Pero asta den e grupo di LGBT tin mesun grupo di fasista ku ta kere ku abo mester bakuná. Anto mi ta puntra nan, E koi chambon ku nan ta hasi ku bo, awor bo ke hasié ku e otronan ku ta tuma un posishon ku tambe ta den un posishon segun bo minoritario di mas di binti mil na Kòrsou. Anto den posishon awor abo ta pone un posishon. Nan hasi koi chambon ku bo, nan ta aseptá bo ni komo mariku, ni komo òf homoseksual, no mariku, homoseksual òf transgender, ku ta un nòmber mas grandi, òf lesbian. Awor abo ta bisa, no pero Ami ta pro bakunashon, anto abo ta un desgrasiado pasobra abo no ta bakuna. Ante kon yama bakuna, e yama un tratamentu genetiko eksperimental, mRNA. P'esei nan bo ta mira kon den abuso i violensia, anto keda pendiente p'e siman aki. Pasobra awe den Parlamento mi amiga Jean Henriquez ku su team di Aliansa lo trata e tema di violencia domestico, anto e implicacionnan di huesnan y abogadonan ku ta mal usa nan poder y comete mas violencia contra esnan cu ya ta a ser viola. Anto ta p'esei algun hende ta perde nan bida. Pasobra e sistema hudicial finalmente ta ta pone cu a no ser cu bo dicidi todo por todo, nan ta busca mi pa mata, mi ta busca un co, ami nan prome cu mi, anto abo ta bay sera si. Anto ri, si bo no hasi esei, nan ta mata bo. Anto finalmente henter Kòrsou ta yora, nos ta sali kana, pero nos no ta komprondé si ku tin di ber ku nos derechonan humano i empatia pa hendenan ku ta ser abusá. Awor e hendenan ku ta tuma un posishon ku nan no ta tuma e tratamentonan no ta mártir nan ta, nan sa bon bon ku tin un kantidat di otro tratamentu ta p'esei na Merka start e investigashon awor aki. Kon ta posibel ku CDC no ta pèrmití òf a pèrmití mas di tres mion merikano muri? Miéntras tantu ku na Meksiko, na India i otro kaminda e uso di ivermectin den kombinashon sientífiko i ku Estadísticas i monitoreo formal ta percurá pa 94 pa 95% di hende recuperá automáticamente i e casonan special ser tratá promé ke bira difícil. Ke si técnicamente bo por bisa ku henter e forma ku a trata ku e problemático aki, a hasi ku bo ta bira asina malu ku lo bo tin di drenta hospital, paso ora bo drenta hospital gobièrnu lo por bin ku noodwet, pone preshon pa bin ku noodwet, noodwet ku nan bolbe prolongá wak ya no tin nada di nood awor akinan. Anto ku sigui pone preshon mas hende ta muri, mas hende ta muri, pap, anto mester bakuná tur hende, a bakuná hendenan mas hende pa e muri awor. Kesi dia no ta bakuná i ta kuida segun e reglanan, ménos hende muri. Ora bakuná, mas hende muri. Despues ta resultá ku no, e hende ta tin otro malesa. Awor nan ta mira rondó ku bakunashon, no, rondó di covid, esun ku ta muchu gordo ta mas suseptibel. Konsekuentemente, lo mester bin un programa di rekonosementu di fayo di gobièrnu ku pa binti añanan nan no ta riba yuda hende bira salú, keda salú, evitá di bira malu òf kura. Dor di un lifestyle diferente ta presente den e programa aki. Nos tin Greg, nos tin nos tin Carly, bon nos tin George Curiel, tur hendenan akinan pa duna bo tips kon abo tin un compromiso pa abo su salud, paso gobierno no ta interesa, abo tin un responsabilidad paso gobierno no a trae leynan pa wak si tin porkeria ta ser bende den supermercadonan. Paso cuanto bia e na e e diferente chine asiaticonan, e diferente negoshinan cu ta bende cuminda, cu ta bende nos cuminda daña, cuminda cu nos no sa con ta wordo prepara. Anto ya, como nos no siña miho, nos paladar a daña y nos no ta sinti cu, epa, ora mi rato e cuminda aki no ta bon of e no ta mustra bon of e lugar aki ta sushi, mi no ta cumpra akinan, mi no ta come akinan. Nos ta kome pa loko riba kaya en bes di tuma molèster pa kome i trata nos kosnan mihó. Ke sirbi mesun tema di sklabitut i kolonialismo ta kondishonamentu di mente di un un ku ta pensa su mes superior di sèkonan mas mihó i dominá e otro ku dor di miedu ta sukumbí. Tula a wòrdu suprimí pero no ta tin miedu. Anto ta yega ora pa nos trata e tabú di miedu aki tambe pa nos sali komo vensedor. Na mi mustra boso e delaste punto di e pa bo mira kon nos hóbennan, danki Dios tin speransa tene nos hóbennan aki. Otro konsekuensia di sklabitut, mi ta bai ora ei pa e señora sinta ban di meneer ku ta ku a hasi su bèst masha señora Echteld pa nos tin un Estudio di siensia kultural na universidat. Anto e siensia kultural ei a kumins'é e promé aña pero el a stòp. Esei ta un tipis efekto di di sklabitut ta ku e siensia kultural ei lo tabata un un siensia, un aserkamentu ku lo a duna bo Entre diferente aserkamentonan históriko, sosiológiko, antropológiko, etcétera, e hèrmèntnan pa bo studia nèt loke nos ta diskutiendo awe. Ki nos a hasi? No señora Echteld, el a bringa p'e, pero liderazgo di universidat i tambe ministerio a disidí ku e no ta tin prioridat. Kon ta Fuera ku bo ta hasi esei kon bo ta agilisá e proseso ku esunnan ku no ta na skol, ku esunnan ku no tin e kos ei, ku nan por reeduká nan mes rápidamente pasobra bo ta mishi ku algun informashon klave ku ta fortalesé nan spiritualidat i nan trankilidat. I lo mi pone meskos ku LBGT e loke bo a bisa di di e punto di respet. E otro respet ta ku nos no ta respetá ku tin un grupo ku a skohe pa bakuná ku nos ta promové i tin un grupo ku a bisa ku mi no ta bai tras di un eksperimento genétiko manipulativo, mRNA, pasobra mi sistema inmun i mi trankilidat ta sumamente importante pa mi mes sistema resistí e koho. E barku ku a kabi drenta a kabi mustra nos ku ni maske kuantu angoa bo pasa, bo ta bira susestibel. Nos tin di siña mira ku asta den esaki henter gobièrnu, henter abogasia, abogasia tuma e desishon awoki, aunke nan ta willing pa defendé hende ku ta kriminal, nan sera kabes ku nan lo no defendé ningun hende ku no ta bakuná. Ante tipo di pensamentunan aki ta robes pasobra ta un tipo di diskriminashon pasobra e hues ku a huramentá, e dòkter ku a huramentá i e tambe e abogado a huramentá tin di sigui hasi nan trabou i kere mi na òktober mas adilanti lo ser un par di hende pasobra nan ta eksperimentando ku hende. Danki señor Vos. Mi kier. Nos yu di Kòrsou ta hopi hopi mas anti Hulanda ku hende ta kere. Hopi hende tin miedu di expresá esei pa e no wòrdu stigmatisá ku pasado, ku esaki, pero den kada un kòmbersashon hopi bia ku bo tene ku hende e anti-Hulanda ei ta bin dilanti. Ma tende awor i mi ta bolbe ripití, nos ta sinti nos mes bèrdat hopi bia doño di òf yu Kòrsou doño dje lugá aki. Pero bèrdat, Unda bo yega, bo por subi tereno, bo por yega un playa. Ha? Pasobra normalmente tin su doño caba, anto e doño no ta mira di riba. Kiko ta cosnan masha basico sho ku nos tin ku tene cuenta kuné, pero ban deal ku nan tambe pa nos avansa. Pero nan tin nan, ban bisa, fundeshi, nan origen den 250 aña sclavitud, despues sigur un shen y pico aña mas di un sistema colonial di Hulanda. I kòrda bon, nos tin nèt awor ku 60 i piku aña statüt chambukando pero den un sistema atrobe totalmente desbalansá. Na Kòrsou e e tópiko di rasismo tòg mi ta bisa ta un tabú, pa motibu ku nos ta huntu, laga nos bisa nos ta huntu ku Hulanda den Reino, anto Hulanda a pone tambe, na mi konsepto, rasismo komo algu tabú ku nan no ta papia di dje. Nos nos no ke papia di rasa, nos ke hasi manera E historia ku nos tin, ku nos a kolonisá, ku nos a sklabisá e hendenan, ku nos ta huntu kuné ora ki den Reino, nos no ke papia di dje. Ya nos tampoko no tin ku dil ku e konsekuensia. 2019 ta tin un pregunta den Tweede Kamer, Kiko nos ta hasi ku pordon i reparashon? Anto p'esei a lanta e Adviescollege Dialooggroep Slavernijverleden, ku ta pone ku nos tambe ta sinta aki awe huntu ku boso di sosiedat sibil di Kòrsou pa nos ban laga sa ki ta biba serka nos enkuanto e tema aki i sigur kua ta e proposishonnan konkreto ku nos ta bin kuné pa nos mes sinta aki, pa e ekspertonan djayera, pa e barionan ka bin huntu i habitante di bario, organisashon di bario ka bin huntu tres, kuater, sinku. Pa gobièrnu di Kòrsou, pero tambe gobièrnu di Hulanda, kiko ta e kosnan awosi ku konkretamente mester hasi pa minimalisá te eliminá e impaktonan negativo di henter e sistema di sklabitut i di kolonialismo? Anto si nos sinti ku tambe tin puntonan ku ta fuerte den esaki di nos ku nos a generá manera nos resistensia, nos lucha, nos perseveransha, ki nos por hasi pa hasi esakinan mas fuerte pa nos por sigui gana i yega na muchu mas emansipashon di pueblo di Kòrsou. Danki pa boso atenshon. Pero na e momento ku nos disidí ku nos ta uni i na e momento ku nos ta disidí ku nos ta mantra un strategia Ku e komponentenan aki sintá, ku tur e sabiduria, ya, komplementando otro. Ami no tin e plan perfekto. Mirta no tin e plan perfekto. Lionel no tin e plan perfekto, pero huntu nos tin e plan perfektísimo. Yena nos kèlki. Yena nos kèlki dor di wak otro. i siña di otro, pasobra ami siña hopi we, komprendé otro, pero ban disidí pa traha e strategia pa hasi uso di enseñansanan di mundu, pero tambe lokual ku Alex a bisa, di nos antepasadonan, di nos hendenan, di nos sabiduria di e mundu di Afrika ku ta asina dilanti den mundu i ban traha strategianan pa hasi nos hendenan virtuoso den enseñansa. Parashon. Anto e plan mester enserá ku un ta di parti di Hulanda mester bin arepentimentu, mester arepentí, mester pidi despensa ku pordon. Pero hopi importante manera mi a bisa caba, mester pone fondonan tambe disponibel, aunke prome ke esey tambe un hende a menciona, mester rehabilita Tula tambe como un heroe nacional, ma esey un hopi bon punto. Anto mester sigui cu e proceso cu e Fundacion Pro Sua Liga ey a cuminsa di parti di emancipacion pa bo por yega na un dado momento un Desaroyo di independencia estatal cu mi ta kere adentro esey no mester un plan di cuarenta cincuenta aña pero maximo un dies aña pero bo mester traha dirigi riba esey sino nunca e ta sosode. Pa loke ta trata e parti di sèn mester haci investigacion scoge un modelo con ta calcula esaki pensa riba programanan pa alivia y elimina pobresa den esey por pensa riba sèn pa hendenan cuminsa nan mes negoshi pa nan Hasi diferente kos ku ta pone ku nan ta sali for di pobresa. Sí, mi ta lag'é te einan pasobra nos tin Greg huntu ku nos, pero esaki no ta tur kos. Ta tin e rekomendashonnan di bario, dia tres, Montaña, dia kuater, Soto, dia sinku, kantidat di hende, sala yen, dia sinku na Machena. Dia diesun, un grupo ku tambe a entregá un papel den nan spesialismo kiko nan ta pensa i kon nan ta mira e asuntunan ei por duna nos. E narativa final mester ta un tarea basta difísil pasobra bo tin di perkurá pa un nan a bisa, awor ta bo sa mes a bisa esei. Manera algun hende ta bisa, bo tin no di pidi pordon, ma bai dilanti di hues anto bisa, mi ta wanta mi zwijgrecht. Bo straf ta bira mas abou. Bai sin mustra arepentimentu, bo straf ta bira mas abou. No, nan ta pone e straf mas duru riba bo pasobra bo a falta di rekonosé e daño ku bo a hasi i bo ta falta di mustra e Loke nan ta yama durante es berou, e repentimentu, di manera ku hende por bisa ku e aktitut ei definitivamente mi ta komprondé ku lo bo no ripití e kos ku bo a hasi nan. Anto den e kaso di Hulanda ta sumamente importante pa nos purba moda di komprondé fo'i tempu ku e indígenonan ta taki Ta kiko tabata e mente ku a hasi ku el a kere ku e ta superior igual na su Kreador? Anto, aunke e ta religioso, a trata ser humano meskos ku ne inferior, abusá di nan, kometé barbaridat, te ku mundu a rekonosé den UNESCO ku ta un krímen kontra humanidat. I Hulanda te delas ka sali pidie. Anto, kiko ta su moda di hasi ta biaha bai den otro teritorionan, hòrta nan teritorio, Hacia di nan, mata nan hendenan, dominá e sobranan, krea strukturanan pa wanta e dominio ei, anto peg'é ku loke e ta yama lei hustifikabel ku ta dun'é e outoridat, meskos ku Spaña a a duna e karta òf e asiento pa esnan ku ta negoshá den hende. Ke desir di e pais kolonistador semper a usa lei, ta p'esei semper bai nan ta tin na Kòrsou un direktor, un gobernador i un representante den e área di hustisia. Anto nos ta mira e struktura ni a permití un West Indische Compagnie, ai ariba na Verenigde Oost-Indische Compagnie, kometé e atrosidatnan pasobra e tempu ei e komersiante ta prominente, no? E komersiante a disidí kiko ta hasi i e gobièrnu a bai eens. Awe ta otro, e gobièrnu ta parse di ta disidí kiko ta hasi pasobra e komersiante ta skondé e nannan. T'esei ta e motibu ku Pieter Omtzigt ta disidí bai laga CDA. Paso e pregunta klave ta si Knops ta hasiendo ku e islanan aki tur loke ta sufisiente pa empobresé pa su finansistanan ayanan na Hulanda por drenta kumpra nos teritorio i atraves di e kompra aki di teritorio ku konstrukshonnan nobo, che, grondbedrijf, zelfbestuurlijke organen, krea e basenan ku reglanan hurídiko nobo ku ta kibra statuut manera Raad van Advies a bisa i ku finalmente ta prolongá e dominio di e esun ku ta usurpá e posishon di Hulanda te den eternidat. Anto e señor a bisa ku rason, E yu Kòrsou ta skonde ke ta skonde, e tin masha rabia, no riba e maka, riba hulandes, riba e makamba. Anto den esaki tambe lo mester bin sanashon pa nos por distinguí esun for e otro. Mierdanan for dje habitantenan kaminda e hulandes, bo tin e autochtoon pero bo tin allochtoon, marokano, turko etcetera, ku a bin biba i generashonnan ta nase pa einan, inkluso nos mes hendenan. Es decir di so nan ta bai tin mas tema pa nos kombersá. Pasobra lo mi no laga esei. Mañan mi ta bai tin Michael Ricardo ku lo papia riba e tema di pordon. Pasobra sin pordon, anto pordon ta un instrumento ora e otro arepentí, ningun di e partinan no por avansá. Greg, bon dia. Kontento ku bo t'ei. Bon dia Tico, bon dia na nos viewersnan tambe. Sí, mi ta kontento ku bo t'ei pasobra e temanan tin un liña así kuné, no? Pasobra Ya pasá ku Cali i ku bo tambe nos a mira ku bo tin di mester tin un pas individual. Abo mester ta usa bo energia mas mihó ku ta posibel pa bo sistema inmun por funshoná mas optimal ku ta posibel, sino e ta kans'é, e ta gastando energia i mas importante ainda tur e suplemento ku tur e komementu bo ta kibra e esfuerso di nan. Hopi mas mihó ta pa abo ta den bo kina. Sí, no, esei sigur sigur Tico, pasobra mi mes ku aña aki dor di covid ku eseinan, normal mi ta hasi dos retiro spiritual, pasobra te hasta papia, ora era bo ta papia hopi, tin hende ta papia hasta sin bisa nada, pero en todo caso, ora ku nos ta kombersá hopi tambe ku bo ta hasi movishonnan innesesario, tur esakinan por pone ku bo ta gasta hopi energia. Nos ta papiando tin ora di energia ku bo ta kome, so nos energia ta bin di ora nos hasi ehersisio, nos energia ta bin tambe ora nos hala rosea, anto energia di loke ku nos ta kome, nos ta energia di solo tambe, ke men di ta diferente fuente di energia tin ke kurpa ta produsi, nos ta kòrda bia pasá nos a rekomendá e hendenan pa bai google e palabra prana, Prana ta un, laga nos bisa, un energia spiritual na modo di bisa paso laga nos bisa exigeno, oxigeno ta manera cabai di prana, ke men di huntu ku ora nos ta hala oxigeno nos ta hala prana tambe, ta p'esei ora un hende ta hasi hala rosea korekto e ta ripara su energia ta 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 oumentá. Nos ta kontentu ku nos a haña dos tres reakshon di hendenan ku a bai praktiká, esei ta importante no, nan ta hopi ainda, hendenan ta hopi ainda, pero hendenan ku a bisa nos ku nan a bai praktiká e parti di rosea akinan, anto nan a ripará kaba ku nan energia a evolushoná, energia a kambia. Pasobra dikon? Un kos ku ta importante tambe ku ta pasa ora nos kuminsá hasi práktika e rosea ta bo ta usa bo pulmon kompletu. E kapasidat di pulmon ta oumentá, anto bo ta usa e parti abou. Ta p'esei hopi bia den e hendenan ka haña problemi pulmon ku covid etcetera, nos a mira bia pasá kon nan ta laga nos hasi, laga nan laga hendenan hasi e prone technique ku bo ta sea drumi barika abou òf bo ta keda riba bo rudia laga bo kurpa sak, paso e ora ei bo ta saka e vògt ku ta keda abou den bo pulmon. Nos ta usa e parti di nos pulmon ei manera mester ta. No ke men di ehersisio di respirashon shonan ta yuda inmensamente. Anto un kos ku nos no ta para ketu riba dje ta pa nos konektá ku nos alimento, nos kuminda. Hopi importante shonan. No dis kome pa loko, saka tempu. Tin bia ta difísil si pa hopi hende dor di okupashonnan ku nan tin, kendenan ta kome purá purá. Come den den scochi den auto di e manera straño di come pero mester dedica tempo pa nos por come pasobra asina tambe bo ta saca mas energia for di bo cuminda. Awor kita e diferencia? Kita e diferencia ora nos come ansha cu ora nos come enfoca conecta cu nos cuminda? Bo quimico di bo curpa ta cambia. Bo kímiko di bo kurpa ta kambia. Shona, nos kímiko di kurpa ta kambia mas lihé ku nos ta pensa. Un pensamentu ku ta kita energia fe dje kurpa, esei ya kaba ta pone ku nos kímiko di kurpa ta kambia. P'esei un hende kontentu ku ta hari ta produsí sierto hormonanan, sierto kímikonan ku ta tene su kurpa salú. Nos ta mira un hende ku tin ta amargá, e ta rabia hopi, ta produsí otro tipo di kímiko den su kurpa. Esakinan ta konan sientífikamente probá awendia, sho nan ta hopi dje kosnan aki, no ta asina nomas nan ta ser papiá Manera nos bisa tin ora kos di grandinan, hopi kosnan di grandinan a wòrdu pone na prueba, a ser pone na prueba ku nan hasi investigashon pa sa ku ta ku ta ku ta bèrdat e kosnan ta òf kon nan ta traha. Pero no ta tur hende ta haña chèns òf tempu pa bai hasi investigashon. Pero esei ta importante. Importante ta esun paso ku ta bin di dos, ora ku nos hasi e kosnan Anto nan bira nos experiencia. Ke men di den sentido ku wak ki ta pasa ora ku mi kambia mi alamento i rosea purba kòrda pa mi huza mi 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 pulmon mas tantu, laga mi barika sak pa mi por guli mas tantu am am oxigeno. Shona, oxigeno, mi ta mi ta bisa tin bia retiro spiritual, tin bia mi ta bisa papia tambe di mi kos trahenan ku nos ta hasi akinan ku e kana den mondi, ke kosnan ei no. Rosea tin un kos hopi partikular kuné. Nos tin ku wak no, ora ku nos hala rosea tin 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 tres kos ku hende tin ku para ketu sigur riba dje. Ora nos hala ora nos saka rosea no, e siguiente rosea no bin, Keremi, ya einan nos ta mira kon frágil bida ta. Anto, hopi importante tambe pa nos por hasi el e tin ora, maske ta un ratu sintá pafó, hala rosea ku gratitut pa ku e airu ei. Pasobra hopi bia nos no ta honra, ban bisa riba un sentido profundo, e aire ku ta drenta den nos kurpi, pasobra si no ta pa e aire ku nos ta haña, e oksígeno ku nos ta haña ei, keremi chonan bida ta keda pará einan. Anto otro punto ku ta di tres punto ta ora nos hala rosea sinora nos no ta makina nos ku esei por ta e ultimo. Anto ora ku ora bo menshoná kina nos ta papia di bai krea mia di morto mi por muri awor ro no. Nos tin ku nos tin ku biba ku e konsiensia e santidat ku un ora pa otro Nos no ta ei, anto esei ta pone ku eri bo ta biba mas sensibel. Bo ta bo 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 aktitut pa ku bida ta kambia. Esei no ta nifiká ku hende ta kana ku gana di a pensa, Hesus ei, mi tin muri mañana. No, anto esei ta al kontrario. Ora nos ta hasi ehersisio di respirashon, dos kos sigur ku ta ku ta básiko ku nos ta mira ku ta bira ban bisa un premio, nos ta ser premiá na modo di bisa, ta ku nos ta slow nos proseso di biehes, anto tambe nos ta alargá nos nos ban bisa nos bida. Bo bida ta wòrdu alargá ora ku bo ta hala rosea korekto. Awor, Pe nos zona straño, nos duna un ehempel, so nos sigui papi'é, nos ta nos ta nos ta den tur esei bon bini na nos viewersnan ku ta nobo, sho nan kòrda share, share e programa paso tur e topikonan akinan den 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 profundidat ta toka nos tur pa nos kompartí ku otro ke men share e programa sho nan pa nos bira un moketa pa asina ki nos ta mas uní den e temanan aki tambe pa un yuda otro mesco cu e vruminga cu e abeyanan. Si, papia, net nos papiando di bestia akinan, dicon e halamento y rosea ta laga nos biba mas largu? Shonan wak e cacho, e cacho ta hala rosea, su manera cu ta fria su curpa ta otro, su bida ta bira mas cortico. Ora nos bay den direccion di olefante, ku ora den direkshon di e turtuga nan ta la rosea dos pa tres bia pa pa minüt òf kuater bia pa minüt ta nifiká ménos nos ta la rosea mas nos ta biba olefantenan ki ta bai shen piku aña ku edatnan masha grandi mes turtuga mesun kos awor ke esaki tin ke ber ke ser humano ora nos kuminsá praktiká ehersisio di rosea huntu ku ehersisionan ku nos ta hasi ku ta ehersisionan kardiovaskular ke men kana, landa, jòg, Kore, hunga bala, etc. Eseinan ta ehersisionan ku nos ta bisa ehersisionan kardiovaskular. Pero ora nos ta hasi ehersisio di rosea, nos ta ekspandé nos pulmon. Ora nos ekspandé nos pulmon, nos ta mira ku nos averahe pa minüt ta kuminsá baha. Anto e ora ei nos ta alargá nos bida, anto nos ta mira tambe ku proseso di biehes ta slow. Anto otro kos tambe ku nos tin ventaha, nos ta traha riba un manera sigur pa bo prevení malesa, tambe pa kura malesa. Ke men di hopi importante, nos ta kura malesa ku rosea, plus nos ta prevení rosea, prevení malesa ku rosea. Ke men hopi importante shonnan pa de bes en kuando sinta na airu fresku, prinsipalmente mainta trempan. Si nos por, ora ku airu no a polushoná ainda, dependiendo nos ta biba, den área ku nos ta biba, Autonan ta cuminsa core, machinnan ta cuminsa start, poluciona e aire. Hopi importante, dos dos ocasion hopi importante cu nos por haci e e e ehercicio di rosea aki ta mainta trempan anto cu anochi ora nos ta bay drumi. Ta un manera tambe pa trankilisa e e curpa, trankilisa e mente cu nos por bay subi cama mucho mas trankil. Pasobra hopi hende ta keda agita durante di dia, tiene cu ta usa nan mente hopi, pensa hopi, anochi nan por drumi, nan mente ta keda pasa cu nan men cu un pelicula of tin hende ta drumi intrankil anochi of nan ta lanta marduga pendiente pa kosnan di siguiente dia, ta diferente nivel di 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 mente nos tin, no? Ke men di rosea ta konektá ku nos mente, nos mente ta konektá ku nos rosea. Ke men lokual ku nos ta pensa ta kambia nos rosea. Ke men awaki si un hende haña un notisia straño, un persepshon, un hende el a mira un kos straño, tende un kos straño, un hende bèl bo na bo notisia, Kuantu bia nos ta mira hende ta agitá, nan rosea ta kambia, nan komportashon ta kambia, pasobra loke ku a drenta den e mente ta influensiá e kurpa, bo sistema di nèrvio ku bo rosea. Pero ora nos ta sintá trankil hasiendo ehersisio, tambe nos ta influensiá e e sistema di nèrvio, nos kímiko di kurpa ku nos mente. Ke menshonan Den e foral prinsipalmente den e époka aki no, den e époka aki ku tin asina tantu kambio, kosnan ku ta pasa diferente hende individual pero nos tin e parti kolektivo tambe, ta hopi importante pa nos por hala rosea mas profundo, shonnan pa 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 nos pa nos por hala rosea manera mester ta, e ta rekerí atenshon, e ta rekerí práktika tur dia. Si nos wak bon purbe nos ta wak, nos kada bes nos ta lubida. E idea ta ku nos tin ku keda kòrda, keda kòrda, keda kòrda, bin bèk na rosea, bin, e ta bira un hábito. Anto e ora i nos por hasié tur dia, bo kurpa ta kustumá, anto bo ta drenta den e e e e lifestyle, Na modo di bisa, bo sistema di bida ta bira ku bo bo halamentu i rosea ta bira parti di bo komportashon di tur dia. Pero kere mi, e mester tin su dedikashon, e mester tin su parti ku nos ta keda konsiente di dje ora nos ta hasi nos movishonnan, ora nos ta hasi nos kiasernan di dia. Kere mi, shonnan, tin tin hopi hendenan ku nos a yega di nos ta duna e kurso di metafísika tambe, nos haña hopi hendenan ku ta traha na banko, Kosnan ku tin bia bo ta traha ku kliente. Tin bia ta den baño bo por drenta un ratu, hala rosea profundo di nanishi, sak'é di boka òf bai para pafó, hala rosea di nanishi, saka di boka. Nos ta mira mesora kon e kurpa ta trankilisá. Bo ta bo ta haña manera un boost di energia, no? Mester hasié ku enfoke si. Si tin palu ei bandanan muchu mas mihó ora nos ta sinta den den naturalesa. Tene nan ku bunita hardin. Pone traha un traha un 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 kaminda den bo kurá meimei di bo matanan ku ta bo sitio, pone bo banki, bo bo mesa, kaminda bo ta lesa buki pafó, kaminda ku bo por hasi bo ehersisio di rosea, hopi hende ku kuránan bunita, pero no no ta saka probecho di dje, ke men prinsipalmente ora kaminda tin mata, Principalmente laga nos evita pali tamarijn si, pasobra pali tamarijn ta esun ku ta produci menos oxigeno, p'esei nos ta mira ku ku bestianan ku normalmente ta subi drumi den palu ta bai drumi den pali tamarijn, ke men para. Ku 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 galiña. Nos ta mira nan fácil den pali tamarein. Pali tamarein ta produci hopi oxi tiki oxígeno. Pero e otro palunan, locual ku nos ta saca, e palunan ta tuma pa nan bida, ora ku nan tuma esei nan ta manda oxígeno pa nos. P'esei ta pa loko ta kap palu tampoco shonnan. Primero nos ta bai kap palu mester bai manera un ritual. Manera indjannan tabata hasi, nos ansestronan tabata kap palu pasobra nan sa ku e ta forma parti di nos pulmon, parti di bida. Awendia nan ta kap palu pa loko. P'esei grandinan ta bisa tin bia ora bo kap un palu, un grandi ta muri na kas. Ku yen koho ku tin ora ku nos no ta kere mas ei. Pero e tin keber ku konekshon. Tin hendenan ku ta ta kuida nan palu, nos nos a tende tambe hendenan ku ta kuida nan nan matanan, nan palunan. Hende ta fayesé, kere mi ke palunan no ta risibí e mesun energia ei, e mesun amor, e mesun kalor, e mesun kariño, e matanan ta hopi di nan ta muri. Pasobra nos tin konekshon estrecho ku naturalesa. Nos ta para ketu riba esei. P'esei e parti di kuminda tambe, sho nan purb'é no bai grèk su tras. Hopi bia mi ta bisa esaki, no bai grèk su tras. Awe ku nos ta bai kome, bon probecho pa pa tur hende ku no a kome ainda mas aki ratu, pero pone bo dos mannan riba e kuminda ku bo wowo será. Si bo ke bo ta hasi un orashon òf si bo ke bo ta purba sinti energia dje kuminda, e kayente ke ta manda etsetera, pero konektá ku e kuminda. Anto ora nos kuminsá kome, kome ku konsentrashon. No kome wak televishon, tenendo notisia, pleitando, kombersando, zundrando, nada dje konai. Nos ta konektá ku e kuminda, purba kome wowo será. Anto kada un bia ku nos morde riba e kuminda, sinti kon e jus dje kuminda ta sali, e sabor. Esei ta nifiká ku nos ta bai usa nos lenga, ku ta un di e sinku sentidonan mas konsiente. Keré mishoná nos ta ripará e diferensia. Diferensia profundo den komenementu Komementu ta haña un otro un dimenshon, un otro un esensia. So ta meskos ku nos ta kome benta benta kuminda den nos kara pa loko, tante nos ta wak televishon, wak futbòl etsetera. Ora nos ta kome ku konsiensia shonnan ku bo ta kada un mordé, bo ta sinti kon e jus dje kuminda. Ta tora un tiki mas tantu tempu pa nos kome pero nos ta kou mas fini, anto nos kímiko di nos kurpa ta kambia, anto ora nos kímiko di nos kurpa kambia e ta risibí e kuminda henteramente otro un forma paso nos a kòrta ke otro sentidonan, nos ta enfokando mas tantu den e boka, den e den ke lenga. Su nan kere mester ke nan ta kosnan ku nos tin hopi tempu ta praktiká. Un ta un ta p'esei nos por duna ku konvikshon ku keremi kendenan ku bai hasié manera mester ta lo sinti un diferensia. Tur esakinan shonnan ta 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 tin ke ber ku nos energia di kurpa. Dikon e ta importante sho? Nan tin un asuntu riba tereno spiritual ku nan ta yama bo pas interior. Ora nos tin nos pas interior riba balansa, ke men di e ta un kos ku ta bira ku nuende no por kita efe bo, nada no por kita efe bo. Ni maske kiko ku kambia rondó di bo, bo pas interior ta abo ta skohe Ki ora bo ta lag'e bai? Anto si nos sa ku ora nos lag'e bai, e ta perhudiká nos kurpa, e ta desbalansá nos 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 mente, e ta e ta e ta perhudiká nos estado emoshonal, kere michonan un hende ta mantené su su pas interior mas balansá ke por durante di añanan ku tempunan di su bida. Ke men di e ta un kos ku ta ban bisa laga nos keda kargá ku energia. Anto esei ta yuda pa prevenshon, anto e ta yuda pa sanashon tambe. Nos a nos a menshoná awor sistema di nervio, esaki tambe nos a rekomendá hendenan ku ta nobo den e programa pa nan tambe por bai por bai por bai nan tuma dedikashon tin ora maske ta mei ora, ora nos tende kosnan aki pa nos por sa mas kon nos kurpa ta funshoná. Nos a rekomendá pa nos a google e palabra nadis. Nos a menshoná nervio, pero nadis tambe ta 72 kashi koriente, laga nos yama nan asina pa mas fásil, 72 kashi koriente ku nos tin den nos kurpa. 36 mil riba e banda robes, 36 mil riba e banda drechi. Ta den nan i nos ta karga energia. Ora nos ta karga energia, kashi korientenan aki kinan ta hasi? Ora ku nos ta preokupá, ora ku nos tin trauma, ora ku nos a kunsumí, meskos ku un kashi koriente ta protehá e kas pa e no kima, e nadisnan aki ta protehá nos pa nos kurpa no drenta shòk, pa nos kurpa no no ser afektá pa e komportashon òf algu ku nos tin. Ora nos kuminsá la rosea, anto nos kuminsá konsentrá. Hendenan ku por tambe ta meditá, pasobra meditá aki tambe nos ta tende hopi hende ta papia ku hende meditá awe awe tempu hopi hopi den e tempunan aki hopi dòkternan tambe a kuminsá rekomendá hopi di nan pashèntnan pa nan meditá. Ántes nos ta tende Ora bo meditá, esaki ta pasa, esei ta pasa, foral tempu di frater ku tempu di di sùrnan i nan no sigui tende hopi bia grandinan ta bisa no, meditá no ta bon. Shonnan nos ta meditá tur dia, tur hende. Esei yama soño, pero esei yama meditashon inkonsiente. Ora nos ta meditá konsiente, e ta hasi henteramente otro un funshon fe de kurpa, anto nos ta trankilisá e mente e sistema nervioso, nos neurotransmisornan di nos kabes ta kue un luf, pasobra nan ta nan ta traha nan ta traha mas de la kuenta tin ora inkonsientemente, enton ora nos ta den meditashon, nos a bisa wou meditashon bo so piende tin ora tin trinta kuarenta aña ta bisa nan ta meditá, pero kere mi bo por sera wowo trinta kuarenta aña sin nunka meditá. Meditashon ta un proseso ku tin ku desaroyá tiki tiki. Tiene nan ku fe ora nan purb'é e promé be e laga nos bisa e overdrive ku nan mente ta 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 kue hopi hende ta bisa no mi no por meditá mi ta hasi koi mas. Dikon? Tin ora e ta laga emoshon bin ariba, tin ora e mente tambe ta pone ku nos ta laga nos bisa bira hopi hopi agitá. Dikon? Paso e mente no ke pa e persona tuma over. Esei ta un naturalesa dje mente. Ora ku nos bai kuminsá meditá, e mente no ke pa e hende tuma over. E ke pa ta e ta e pas. Anto e hende ta katibu. Ta nèt kontrali mester sosodé. Ku tempu shonnan, nos mente ora e kuminsá obedesé nos, meskos ku nos pia ta obedesé nos, nos man ta obedesé nos, nos ta disidí ki ora nos ta lanta, ki ora nos ta sinta, nos tin kòntròl riba nos kurpa, keré mi meskos nos por haña kòntròl riba nos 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 mente, nos ta haña kòntròl riba nos emoshonnan tambe. Nos tin ku bai stap pa stap, sí, nos por hasi tur dos pareu, pero primeramente nos tin ku kuminsá ku e kurpa promé. So sa nos ku hopi bia tene nan ku bisa nos homber sa mi por sinta ketu no, mi mester tin un kota hasi. E ora ku mi lanta for e soño, mi no ta hende, tin hende ta bisa bo mi no ta hende ku por sinta ketu. Básikamente ta nifiká mi no tin kòntròl riba mi kurpa. Ke men un hende mester por sinta ketu ora e skohe ke ta sinta ketu, anto na tur e nivelnan. Paso ora nos bisa sinta ketu, hopi hende ta pa pensa ku por ta no, sinta sin move. No, sinta sin move ta un stap, sinta ku pensamentunan ku no ta keda bai bin tambe ta otro stap, anto nos parti emoshonal tambe. Ke men ora nos ta ora nos ta yama un eclipse di e tres Partinan aki di nos kurpa nos ta kuminsá haña kòntròl. Shonanta nos mester tin kòntròl di nos kurpa, no e kurpa tin kòntròl di nos. Si no nos ta haña nos ku nos ta krea malesa den nos kurpa, nos ta haña nos ku nos ta krea ansiedat, angustia den nos kurpa. Anto tur esakinan, manera nos a bisa na inisio, e ta brua e kímikonan di e kurpa, nos sanger te asta ta kuminsá bira veneno. Shonnan ke men di ta zona eksagerá, pero kere mi sientífikamente probá, nos sanger ta kuminsá bira veneno paso e ta kuminsá traha kontra e kurpa, kontra e sèlnan. Sèlnan ta kuminsá haña ménos oksígeno, nan no por hasi nan funshonnan, nan no por saka tóksiko, etcétera, etcétera. Ke men di ta hopi kos ta pasa ora ku nos no ta hala rosea korekto, nos ta wanta nos barika, nos ta hala rosea Pasobra nos ta pasando den tenshon, por ta kada hende den nan den nan den nan situashonnan personal, diborsio, separashon, estadonan finansieronan kritiko, pèrdèment di trabou, tur eseinan shonnan, pero tur e kon ei por pasa nos, lamentablemente. Tur e kosnan ei por pasa nos, pero nos mester kòrda ku nos tin ku keda enfoká komo sea pa mantené nos salú, pasobra sin salú awor ora nos haña otro trabou òf ora nos kabi divorsiá, bo ke pa bo bida sigui, bida ta sigui komo sea shonnan. Ke mende nos tin ku pone enfoke riba e parti aki ku ta hopi importante. Greg, e den e danki pa e importansha ei di Nos realisá ku nos mester na pas di nos mes. Den e kaso di kolonialismo i e dañonan ku henter e dominio di hende atraves di sklabitut i otro leinan i mekanismonan legal kreá pa perpetuá e superioridat aki di otro. Un señora ta bisa ku Yu Kòrsou ta anti-hulandesnan, anti-makamba. Anto, e pensamentu si nos nos deal kuné, e ta un pensamentu negativo ku pa hustifiká ke ta, ta suak nos den nos nivel di konsepshon. Kon abo ta wak? No, e ta, e ta, e ta, e ta duna nos e problema insigur tiko pasobra nos ta krea separashon. So, si nos wak e bon, kòrda bon, tur esnan ku e partinan ei ta partinan di historia ku nos tin ku trata nan apart. Ke men di kada kada kos den nan vak, na modo di bisa. Pero bo ta haña tambe ku nos tin ku keda wak ku nos tur riba e planeta aki, pretu, blanku, hel, oraño, nos tur ta ser humano. Anto ora ku den nos mente nos krea e tipo di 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 pensamentunan asina, inkonsiente e ta hasi nos daño. Mi a gosta un programa poko di ku mi a tende Tico, mi ta kòrda meneer su nòmber, pero e por e programa ei ta ta hopi profundo pasobra Asta bo por haña ku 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 biba, asta bai muri ku kosnan asina aki. Mi ta kòrda manera papia di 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 malesanan ku kondishonnan spiritual. So ta kosnan ku si bo wak bo nos ta sigui komo tribu spiritual di ku otro, p'esei bo ta haña hendenan ku ta hasi regreshon tambe. E tin bia hendenan ta tin hendenan ta bisa nan ta haña ku nan eng, pero hendenan ku di bèrdat ta hasi e e procesonan y manera mester ta, bo ta mira cuanto cos ta conecta nos cu otro. Laga mi bien bisa awor aki den e mundo invisibel cu nos no ta mira ey, no, nos mester wak con nos ta comporta awor aki, pasobra como sea ta esey tambe ta crea nos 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 mañan. Tipo, Tico, bo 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 bisa un cos importante, bo menciona cu e candela tambe, cu e programa a fascina mi, hom. Sí, no, sí, ta ora mi ta tin Risnel. Sí, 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 sí. E ta bisa ku hopi kos, hopi daño ku nos a haña, si nos no deal kuné, nos ta kima nan den nos DNA i nos ta transmití pa otronan. Sí, nan ta bin bèk. Anto e ta bin bèk serka otronan, pasobra e ta den nan buki di instrukshon. Sí. Anto nos a kombersá riba esei kon ariba sierto momento hende ku hasi malu tambe biblikamente ta bisa ku Dios tin bia no ta duna nan chèns pa haña generashonnan ku ta bin, pasobra e maldat ei ta asina profundo ku e no ta yega. Entonces si nos mira e polítiko hulandes, e makamba komersial, su forma di trata for di ora el a yega akinan nan te kawaki no a kambia, pasobra e ta manera ta hinka den su DNA pa ke kompleho di superioridat ei krea struktura legal pa dominá nos di tur manera to krea via di nos bombanan ainda mas rabia i mas odio sin ku nos por dal bèk, sin ku nos por posishoná, pasobra nos a keda mes pober i nos téknikamente mester nan tòg un manera. P'esei mi a pega e pida awor ku ku Tico a bisa na e e parti ku nos ta papiando aki pasobra el a menshoná par di kos kon hende ta reakshoná ku gritu, kon hende so kambionan ku ta pasando rondoi nos relashoná ku sklabitut òf kosnan tin kosnan ku ta trigger sierto kosnan den nos no ku nos no ta komprondé nos komportashon pero nan ta bin ariba p'esei p'esei kon nos ta mira E historia, kon nos ta atendé ku tur e kosnan ku ta pasando aki, nos tin wak pa nos no krea mas tantu di e, laga mi bisa bo aki, laga nos yama e karma, karma ta henter un un topiko masha profundo tambe ku ku hopi hende no ta dominá manera mester ta, pero e kosnan ei ta manera esei e tiko ta e memoria di kurpa, otro un palabra ya mi ta mas riba e parti di eksperiensia di e partinan ku ku indionan na modo di bisa mi tin astra mi por bisa mi sa ku Tico sa volg e maestro Sadhguru. Sadhguru, mi sa bai diferente bia ma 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 eksperensiá diferente seshonnan kuné, programanan ku nos a siña over, práktikanan ku mi ta hasi tur dia ku ta ku ta bini for di loke ku nan ta bisa yoga klásiko. So esei tambe ora hende nan tende yoga, hopi hende ta bisa, no, mi ta bai yoga, no, pero tur hende ta hasiendo yoga. Yoga ta un postura, kada nos kurpa Nos kurpa, kada postura ku nos ta tuma diariamente, nos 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 kurpa ta manera un keyboard. Ta p'esei kada un movishon ku nos hasi ta hasi algu ku nos kurpa. P'esei mi a bisa e parti di energia tambe, si nos ta hasi movishonnan innesesario, por ehèmpel bo ta sinta move bo pianan, ku típikonan asina, i no tur ta hasi un influensia riba nos energia di kurpa. Pero pa nos bin bek Tico, e memoria di kurpa ku nos ta papia ei, otro palabra ku mi ta enkurashá hendenan pa bai Google ta mano mañakosha. E palabranan ta straño shonnan, no wòri ku e palabra strañonan, pero wak bai wak kiko nan ta, ki nan ta representá. Mano mañakosha ta representá e parti di nos memoria, no, ku nos ta karga di nos ansestronan. P'esei nos por haña ku un yu ta nashe nase ku nanishi di asta su tanwela òf òf nan ta bisa, E, masha dia nos a mira e e e tipo e orei ei, ta tal i tal tal hende ta tin e orei ei. Esei ta mano mañakosha, ta un kos hopi profundo, pasobra nos kurpa tin sinku lag. Nos kurpa tin sinku lag, anto kada un ta representá algu. Manera tin Prana, Mañakosha tambe menshoná prana algun rato pasá, nos tin nos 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 laga, nan mi yama nan laga awor aki, ku ta e prana Mañakosha ke menshoná dikon e ku nan kita zona straño pero ta importante pa nos sa nan paso ta si un hende ta papia di kuida su salú no manera mester ta ku bo ke invertí tempu den den bo salú ta bon pa nos sa dje kurason, dje pulmon, dje igra, dje adernan di e sistema di nervio, nos selebra etcetera etcetera, pero tin partinan di nos kurpa tambe ku ta den funshon ku ta konektá ku posishonnan di planeta, konektá ku tera, ku ku kosnan. Ta p'esei tin bia nos ta haña ku kosnan ta influensiá nos si nos sa. Un di nan ku ta mas fásil ku nos por mira ku ta influensiá nos ta luna. Hopi hende ta para ketu, luna tin masha hopi influensia riba hende su kurpa, prinsipalmente riba hende muhé. Ta p'esei e ta e ta e ta kana ku nan siklo menstrual, ke men di e e 28 dia di siklo menstrual ei tin tin ke ber ke 28 fasenan di luna. Pero ki ta pasa? Dikon e luna aki ta importante, shonnan? No tin hende ku sa me ki ora ta kua luna ei for. Pero ta hopi importante. Dikon? Paso den den kaso ku laga nos bisa mi persona kinan ta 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 hopi involukrá ku e partinan spiritual pa pa bo usa tur elementonan ku bo por usa rondoi bo pa bo por pa bo por evolushoná, engrandesé bo ban bisa bo parti spiritual di bo kurpa. Ora bo menshoná nos ta distinguí diferente bia den e programa ku parti di religion. Religion nos no ta mete kuné, ta tur hende ta bai e religion ku nan ta deseá, ku ta nan ta sinti nan bon kuné. Kinan nos ta papia di e parti spiritual dje kurpa, ke men nos konekshon ku divinidat, nos konekshon ku otro partinan tambe di tantu naturalesa komo e parti selestial, partinan ku ku ta manifestá den nos kurpa. P'esei nos a menshoná e parti di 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 prana mañakoshi nan tambe, ke men di ta hopi importante pa nos sa di e otro un parti ki nan ya nos ta traha ku nan, ya nos ta yuda nos mes pa nos por tin un salú mas mion, nos ta alargá nos bida. Ken no tin gana di slow nan proseso di biehes? Tur hende tin gana di slow nan proseso di biehes. Ke men di no, pero nos mester sa kon e kurpa ta funshoná si. Nos mester sa kon e mekanismo di e kurpa ta funshoná, pasobra nos ta drentando den époka nobo, un era nobo. Awor nos por bai ku laga e kos bai ku nos, ku nos ta pleita, diskutí, envidiá, kritiká, ku tur e kosnan ei kesa nos ta hasi nada. Ora nos por a paga para ketu riba tur e kosnan ei, no? Unda nan ta tuma lugá? Laga nos bisa wak mi ta kritiká nos amigu Tico akinan. Unda ku ei ta tuma lugá? Den mi kurpa. Tico ta keda bonbon. Tur idea di mi ta ku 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 por ehèmpel bo tin rabia riba un hende. E rabia e hende ta keda bonbon. Ora bo tin un rabia den bo den bo riba un hende ta den bo mente, den bo sistema di kurpa ta bai atras. E hende ta keda bonbon. Anto, anto, mi ta pa rato keto y nada, so bai un sesión ku bo amigo tambe y mi amigo Carly Boom. Anto, no bisa ku ami no. Nos tur tin cierto cosnan ku nos a siña den un automatismo, ignora e cos ku ta preocupa nos, pone nos rabia, anto saca nos for di nos balansa. No hay un sesión cu ne pa yega den mi subconsciente, anto defini kico ta stroba mi di ta e tico cu mi ta ta. Mi ta masha contento Sí, corecto. di experiencia ey pa cay den e balansa y bek. Anto den esey, acepta bo kico ta e cosnan cu bo por cambia y kico ta e cosnan cu bo no por cambia ta un rol asina clave. Anto e parti mental ey ta asina importante prome cu bo cuminsa cu e parti di alimentacion. Anto. Tico, mi ta corda den principio cu nos a cuminsa programa cu nos a papia tema duna ehempel di corementi auto, esena ta den bo subconsciente, bo ta bo ta mira con Ke men di kon bo ta bo mekanismo di kurpa por apsorbá kos, no? Kere mi nos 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 no nan ta papia semper di nos subkonsiente ta 98 pa 99% na mando. Esei ta nifiká ku kasi ta nos subkonsiente ta manehá nos. Anto einan mi ke para un ratu, einan mi ke para un ratu pa mi duna un ehèmpel. Riba e tema di sklabitut kinan, komo kiera ku e ta preokupá mi den e sentido ku nos no kabi realisá kiko ta e kuadro ku nos tin di sali for dje. P'esei mi hasi programa ku mi amigu, mi tin miedu di bisa ke ta mi amigu, Carlos Monk. Pasobra e a yega pa mustra bo ku e marko di aserkamentu dje problema ta ora bo komprondé mentenan ku den forma di superioridat ta krea instrumentonan. Anto ya, ora nan krea ringnan, bo ta haña bo ta bringa den nan ring, ta nan trae ring einan. A no ser ku bo disidí bo no ta bringa, pasobra bo no ta drenta e tipo di ring ei. Pero bo mester rekonosé esei sí. Anto dikon mi ta bisa esaki? Riba e tema ei M'a manda pa un amigu di mi ayera mi m'a kere m'a dun'é mi pensamentunan di preokupashon riba e tema i kon den un forma makro bo ta bo ta bo ta trata henter e topiko. Awèl, ayera ku m'a mand'é p'e, pasobra el a manda un dokumento pa mi ku ta mi amigu Richnel Anzano, m'a les'el, mi di laga mi wak pa mi referí na dje na loke mi mes a skibi. M'a ripará mi no a mand'é p'e. Alora m'a mand'é p'e m'a les'é, awèl keré mi Greg. Mi no ta kòrda ku ta mi a skibi e kos. Kesi e subkonsiente a tuma over, anto kòrda tur detayes. Bisa mi nan, anto ami a pone nan riba e dia di inkietut ei, ku ta un seshon di mas o ménos dos ora. Tin cosa di como cuminsa ari, pasobra cu a pasa un bia no hopi aña pasa, awor aki mi ta ni wori cune mas. Mi tabata trahando un articulo di cuenta e bamenti peso ke cosnan ai, anto mi ta cora mi a lanta marduga, fe de dia tin ora sea den telefon of mi tin un schrift den banda, paso mas conecta bo ta, bo ta cuminsa haña mensahe. Anto e ora ei divinidad ta cuminsa funciona atraves di bo. Anto ki ta pasa? Mi di un dia m'a caba di cera computer, mi di laga mi bay sigui traha riba dje. M'a lanta aña cu mi ta tin dies pico, casi binti pagina. Un hende puntra mi ki ora m'a traha con nan, mi n'ta corda. Ta p'esey tin bia ora cu bo tin un inspiracion, locual cu nan ta bisa ora bo tin un inspiracion, no ward'e pa woro, pasobra ta bin bek. Na e momento ei, na e momento ei, no, bo ta haña, so nos ta konektá no tiko ti kamindanan tin ora ku hende ta kere. Mi, mi, mi ta, mi ta ansioso tambe mi warda e, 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 e video ku Tiko a bai buska ei, dje señora, paso kere mi, e koi no sa hopi dje koi, e koi na ingles nan tambe hendenan ta channel, e señora channel. Si e señora, e señora mi djis rekordá esnan ku no ta tei, Den e programa di sanashon, kaminda Carly Boom, un par di otro amigu, Munira Lam, Seth Wright, Richnel Aseno, no, a yuda yuda ku e parti saka potret firma, pero tambe di e parti sosial ku nos a bai ku nan diferente kaminda na Kòrsou, anto nos a bai boka tabla. Awor, ama keda huntu ku mi gusta ta banda e indiannan òf e indígenonan. E tur indígeno ku ta nèt riba E frontera di Venezuela ku Brazil ku Colombia. Ke desir di mi di boso kiko no? Na mi keda komo nos keda kombersá, ma si di mi papia español manera mi mester español. Mi gusta papia, pasobra si no e ta bira un spañol di e otro koya, mankau mankau. Ku ta otro otro tipo. Sí, sorry. Nos ta drenta bou di na Boca Tabla tin un área kaminda tin yen palo, nos ta drenta e bounan. Anto, ama sinta mi di, mi tin mi kamera huntu ku mi na bomboi sombra, anto e indígena ku e señor ta bisa su otro kolega indjan tambe di Venezuela ku e e e e ancesternan tin. Ora ya kaba mi a bai red flag, start mi kamera, pone kla pa kore, despues el a kai den trans. Sí. Kuminsá komuniká ku nan. Mala lo sea poko poko firme ku mi ta bai saka e video ei pasobra mi mester yega na e video ei Tin bèk. bia tambe, tin bia tambe nan ta kuminsá papia otro lenga, manera ora Tico menshoná boka tabla, bo bai kaminda nan ku tin kueba, bo bai kaminda nan ku tin landhuis, manera un kos tambe, esaki tambe Tico mes por skibié pa pa otro un kos tambe ta hopi importante, importante, ta un di e elementonan no ku kandela ta manifestá den dje, nos ta google Akash. Akash, Iter. Ta p'esei e kandelanan ta manifestá ora ku Tiko saka nan ei ku e e formanan ku nan ta manifestá ei, pasobra pasobra hopi bia ora ku kandela, ta p'esei tin hendenan no, p'esei mi ta kòrda bia pasá mi a menshoná ku mi ta hasi mi baño kandela, pero bo mester hasi sierto preparashonnan promé, pasobra mi por dun'é awaki asina nomas pa hendenan bai hasi kopa loko, pero e ta hopi iresponsabel pa hasi. Pasobra kandela tin un hopi influensia riba nos, e ta habri bo energia, bo bo ta limpia bo aura, nan mi bisa asina, no? Anto, Si, esun di kandela ei ku bo ta papia di dje, ta na landhuis, landhuis tempu ku Jean, tempu ku landhuis Kenepa tabata landhuis Kenepa di bèrdat, ku Jean Henriquez tabata tei ku tur su team di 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 hendenan ku por duna bon informashon, anto Elia tambe ta tei, anto E parti kaminda e magazina ta ei denter na e nan na pone un kampvuur grandi. Sí. Masha grandi mes. Anto ami a pone mi kamera di manera ku lo mi por saka lo máksimo pasobra ami ta kurioso tambe i Como laga? mi dje koni nan. Awèl, m'a saka potrèt pasobra m'a mira segun mi M'a mira hendenan, figuranan di hende sin kabes. Ta einan a kap kabes di un par di hende. No, p'esei mes Einan mi ta a di mata hende. na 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 ora bo menshoná landhuis ke eseinan, ta hopi kos a pasa alrededor di e sitionan einan. P'esei p'esei mi a menshoná un par di kaminda kueba, bo sierto palunan na boka tabla, ke men ta kamindanan ku Hopi kos, hopi kosnan históriko a tuma lugá. Anto ora ku bo sende kandelinan p'e parti di akashanan, bo por haña e manifiestonan. E konan aki tin ora no ta konan ku nos ta nanse ta tende, nan ta konan komun, konan di Ya, parti mi, ya, mi ta tin suelto ku mi por a fotografiá dos muhé, bo ta mira inter, pero no tin kabes. Otro dos ku ta bringa ku otro, un forma di un dragon. Un Sí, forma sí. un hende. Mi ta bai buska tur e potretnan ke videonan aki pa mi traha un programa spesial esei den kual mi ta invitá bo tambe. Sí, no, eh, nos por bin un tiki mas profundo pa ainda nan por komprondé tambe, paso tin sierto influencianan tin ora ku nos ta haña ta afektá mucha na sierto edat. Ke men Wak kon esaki, por ehèmpel. De kandela bo ta mira figura di un hòmber, no? Sí. Akinan bo ta mira de kandela figura di un muhé. Sí. Bo wak bon, sí. Ker desir di ku ariba sierto momento ami tin e potretnan ki mi kester ta manera un dieskuater di nan bon wardá na resolushon grandi, un dia lo mi usa nan, pero ta bisa e kaminda di kandela mi ta masha kurioso, mi ta konsentrá i focus Sí. kamera di manera ke por registrá si tin kos mi por registrá nan. Antes ti ku nan ta hasi hopi uso di kandela den kas, ke men di mi ta kòrda tabata tin frishidèl ku ta traha ku kandela, tabata tin stof di kandela, hendenan tabata pone un bela. P'esei mi a bisa importante den bo kamber, bo por no bai trai koi kens kuente ta ku maligno ku kiko. Si no, mi a bisa hopi bia den e programa aki ta, no mester pone nun imagen pa kere den nada, nada. Pone un bela anochi Ora bo ta drumi, e lus ke ta manda, e e e e aura ke ta manda, si kita kita e aura dje bela, si nos sende un bela ku ta un tiki sukú, nos ta sera nos wowo na skref, bo ta mira ke ta ke ta forma manera un rònchi rondoi dje. Awe e rònchi ke ta manifestá ei no ta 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 bai mas mas amplio ku nos ta pensa. Ke ora nos drumi. den e ronchi ei ku e bel ei ta manda, e ta duna bo hopi pas, hopi trankilidat, e ta e ta e ta restourá bo energia. Ke men di ke men di hopi bia nos ta kende grandinan aki ta ta tin nan ku nan kere menshoná mi a bai studia tur e konan ei. Ke men di no ta kuenta di o ma. Nos bai pone un programa speshal na esaki, nan mi bolbe repa repasá mayan. Mi a lubida di menshoná ta dos hende tin den e programa, mi tin Michael Ricardo i tambe Cali Boom. So nos lo trata e tema di pordon i nan un bia mas trankil riba dje ku ta ta hopi bia nos ta bisa nos ta pordoná pero nos no ta lubidá. Anto nos tin ben wak si bèrdat bo a pordoná di bèrdat. Anto kiko abo tin di hasi pa bo energia keda positivo. Anto mas adilanti nos lo papia ku Aliansa, kuater hende di Aliansa ku awe ta papiando ku Parlamento di abusonan kontra di violensha, tantu kontra hòmber komo hende muhé, pero tambe abusonan di huesnan den tratamentu dje kasonan akinan. Sí. Anto, bo sabi kiko no? Hopi bia nos no ta haña hopi tiko. Nos no ke ni papia riba nan, pero tin sierto tipo di trabou ku bo sabi ku ta na Kòrsou, tene bo ki mi ta bisa, mi ta protegé mi mes. Ku e forma di e trabou enanan den sierto área ta pone ku hende ta drenta den pedofilia, den violashon, den abuso, den un kantidat di kos. I huesnan por lo general tambe sa ta den tipo di koni, prínsipenan ku reinan tambe sa ta den koni, presidentenan tambe ta den esaki tiki tiki. E senador. Ta bon pa eksponé tipo kon aki. E kon aki ta hopi importante pasobra tin bia bo ta haña no situashonnan ku ta na Kòrsou akinan un mucha ta bin trese pa bisa un kos òf un hende ta bisa bo un kos promé nan ta drenta ta den nan ta ninga pasobra ta komo si fuera no un por no por ta posibel kere mi tin mas tantu kos ku no ku ta pasa tin ora no ku nos ta para ketu riba nan pero nan t'ei nan ta rondoi nos mientras ku nos ami ta bai nos nos ban konkluí awe Na mi mustra esaki so anto mi ke para ketu so sin bin bek riba e dos temanan aki. Enorm unieke vondst op Statia. No, Jay Haviser, mi nieto, mi yunan semper m'a sera nan konosí ku hopi arkeólogo ku Jay Haviser. Ora bo puntra nan ke nan ke bira nan bisa Jay Haviser! Nan ta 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 arkeólogonan keda bisa. Anto ta bon pa nos para ketu riba trabou di arkeólogo, tantu riba tera komo boi boi awa. Pero ku hopi dje material e manera su instancia aki, unda bo ta kere, ke bo ta kere Hulanda ta wele pase. Ku e e kos e bai Hulanda kuné. Anto trobe ora nos ta yega na e tema ku nos ta saka e área di deskanso di hende for di nan trankilidat. Sí. Nos ta kere ku nan ta ophetonan pa nos broma kuné òf bai kuné. Loke nan hasi ku hopi kos di Kòrsou tambe bai Hulanda kuné, pero tambe hopi kos di e otro paisnan hòrta nan nan artenan i nan kosnan ku ta mester ta den nan área santuario trankil. Anto kualke dia nos ta kòmbersá tambe riba dikon pa bunita ku e proyekto Fontein ta ke kas einanan ku ta área di Santana ta p'esei chin Behilia a kant'é Bon pokue lugá sagrado kaminda a mata ku hopi astusia, a mata asina tantu hende ku a lucha pa nan libertat den tempu di e revolushon na 1795. Greg, mi tin di sera aki pasobra mi tin di yega, por yega awe na radio, Go Radio, pasobra German. Ki emisora ti ku ta bai? Ki emisora ta? Go Radio ku German Grubo, 89.9 FM i kombersá kuné riba un par di tema di importansha kaminda pa esnan ku no tin internet nan tambe ta haña chèns di gosa meskos ku esnan ku ta sigui nos kinan. Dirèk, bo pa último palabra. No, danki pa otro oportunidat. Nos ta por sigui sigur riba e partinan aki paso den e programa aki nos ta abriendo diferente tópikonan di importansia ke men di tópikonan ku ta bai yuda Nos viewersnan shonnan mi ta bolbe ripiti kòrda kompartí e temanan aki i den próksimo programa nos lo sigui amplia bai den profundidat ku diferente kos ku ta yuda nos komo próhimo. Sí, anto tiki tiki anto ku Carly tambe nos lo sigui i i i ku George Curiel tambe nos lo sigui riba e puntonan pasobra nos si no ta hasi deskripshon entre Esnan ka tuma e inyekshon ku esnan ku no a tuma e inyekshon. Sí. No, pero si, si tambe nos tin ku bin tiki riba dje tiko paso. So si bin riba dje ku fortalesé. Un kos tiki di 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 am bisa delikado la mia mes asina no. Nos ta kanando tras. Ami ta haña e informashonnan ta tiki, anto tin hopi kosnan ku ta biniendo dilanti, manera tin e variante Delta, ku kosnan mi no ta tende nada dje kon ahi. Ke men nos a trese e koni pa hendenan sa, pero e kos di mas importante ta ku nos hendenan ku si ta traha natuurgeneesherennan, hendenan ku ta traha ku naturalesa, por balansá e spike einannan pa e Korekto. evitá di ataká bo mes sistema di imun, pasobra tin un kantidat di informashon tambe ta sali, no solamente pa spanta esnan ku no a tuma e inyekshon, pero esnan ku a tuma e inyekshon tambe nan bisa dos aña so mas bo ta muri. Mi ta duda pa kere ku nos Kreador no por duna nos e forma pa regenerá apesar ku un daño serio a ser intentá kontra su sistema ku el a diseñá pa reakshoná outomátikamente i tene nos na bida miéntras tantu ku nos tin forsa di bida den nos. E mi diamo boso tur danki. E ta bendé adishoná. Semper bai ku kosnan nobo i e video ku mi ta opiando di dje no ta ainda mi mustra ningun hende. Mi tin di bai wak na unda mi a skondé. Paso hende grandi gusta skonde kos ku nan mes no ta haña nunka mas. Esi mi ta ai kuminsá busk'é. E ta bendé adishoná. Felis dia, bon siman. Anto mi ta spera ku e gobièrnu nobo aki lo trata i enfoká pa pueblo, ku pueblo i di pueblo e bienestar general di nos, saka nos for di e pobresa, krea oportunidatnan real pa nos hendenan, sin importá ken ta nan godfather, ku nan por avansá i tambe protegé derecho di esnan ku ta traha. Awor ki abogadonan ta sera kabes pa hasi intento pa nan pèrdè nan trabou, pasobra nan ta pensa otro fe nan. Normalmente, si bo bai den den Google bo skibi fasisme, ora bo bai den fasismo i nashonalismo eksagerá, lo bo komprondé ta e tipo di pensamentu ku ta kere ku nan tin rason, nan ta wele pa mata otro pa imponé nan rason riba nan. Felis dia! Tur kos bon, semper bai ku un kurason kontentu nos ta hasié. Anos a kaba ku e mi mi kreensia ku mi ta spera ku e gobièrnu aki si e ke krea posibilidatnan den nos bario, sabi ku Boca Samí, Fisherman Village and Open Air Museum lo ta e proyekto piloto ideal pa apliká einan.